bierze udział 15 radnych. A zatem zgodnie z artykułem 14 ustawy został spełniony warunek dla podejmowania przez Radę prawomocnych uchwał. Witam Panie i Panów radnych, Pana wójta gminy, zastępcę Pani skarbnik, Panią sekretarz, kierownika Gminnego Zespołu Szkół i Przedszkoli, kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, radnych powiatów, Panie i Panów sołtysów oraz zaproszonych gości. Informuję Państwa, że obrady sesji są nagrywane i transmitowane oraz prowadzone przy wsparciu programu informatycznego. Czy Państwo mają propozycje zmian do przesłanego porządku obrad? Podczas posiedzenia Komisji Rady Gminy wycofany został projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na złożenie wniosku aplikacyjnego i przystąpienie do realizacji projektu pod nazwą Termomodernizacja budynków szkoły podstawowej w Rozdrażewie. Biorąc pod uwagę przedstawione przez wójta uzasadnienie, wnioskuję o wycofanie projektu również z porządku obecnej sesji. Kto z Państwa jest za przyjęciem tego wniosku? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła wniosek większością głosów przy jednym głosie przeciw. A zatem porządek obrad sesji przedstawia się następująco. Punkt pierwszy otwarcie sesji. Punkt drugi przyjęcie protokołu z obrad 4., 5. i 6. sesji. Punkt trzeci informacja o realizacji zadań oświatowych w gminie Rozdrażew za rok szkolny 2023-2024. W tym o wynikach egzaminu ósmoklasisty. Punkt czwarty. Sprawozdanie z działalności wójta gminy w okresie międzysesyjnym. Punkt piąty. Interpelacje i zapytania rady. Punkt szósty. Podjęcie uchwał w sprawach. Podpunkt pierwszy. Zmiany gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii na terenie gminy Rozdrażew na 2024 rok. Podpunkt drugi. Zmian budżetu gminy na 2024 rok. Podpunkt trzeci. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Rozdrażew na lata 2024-2029. Podpunkt czwarty. Określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na obszarze gminy Rozdrażew. Podpunkt piąty. Określenia stawek podatku od środków transportowych na obszarze gminy Rozdrażew. Podpunkt szósty. Rocznego programu współpracy gminy Rozdrażew z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami, o którym mowa w artykule 3 ust. 3 ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie na 2025 rok. Podpunkt 7. Zaliczenia dróg do kategorii dróg gminnych oraz ustalenia ich przebiegu. Podpunkt 8. Zasad przyznawania diet sołtysom z obszaru gminy Rozdrażew. Podpunkt 9. Wyboru członków Komisji Odznaki Honorowej Gminy Rozdrażew. Punkt 7. Informacja o złożonych oświadczeniach majątkowych. Punkt 8. Wolne wnioski, pytania, informacje radnych i innych uczestników sesji. Punkt 9. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych. Punkt 10. Zamknięcie obrad. Z uwagi na przekazane Państwu materiały, czy Panie i Panowie radni wyrażają zgodę na głosowanie protokołu i uchwał bez odczytywania? Przegłosujemy wniosek. Kto z Państwa za powyższym wnioskiem, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła jednogłośnie powyższy wniosek. Punkt drugi. Przyjęcie protokołu z obrad 4., 5. i 6. sesji. Po zapoznaniu się z treścią protokołu 4., 5. i 6. sesji Rady Gminy Rozdrażew stwierdzam, że zostały one spisane zgodnie z przebiegiem obrad i obejmują w swej treści całe posiedzenia Rady Gminy. W okresie międzysesyjnym wyłożone zostały do wglądu w biurze Rady Gminy oraz udostępnione Państwu w programie sesji. Panie i Panowie radni nie wnieśli do protokołu żadnych uzupełnień i nie wystąpili z wnioskiem o dokonanie poprawek. A zatem kto z Państwa za
szkolnych. Proszę pana Mariusza Dąbrowskiego, kierownika Gminnego Zespołu Szkół i Przedszkoli, o przedstawienie tej informacji. Szanowny Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Państwo Radni, zaproszeni goście. Zgodnie z artykułem 11 ustawy Prawo oświatowe istnieje obowiązek sporządzenia i przedłożenia organowi stanowiącemu jednostki samorządu terytorialnego informacji o stanie realizacji zadań oświatowych za poprzedni rok szkolny. To jest rok szkolny 2023-2024. W związku z powyższym, jak Pan Przewodniczący powiedział, Wójt przedłożył do Rady w ustawowym terminie tą informację, ja Państwu ją pokrótce zaprezentuję, bo Państwo macie ją też w materiałach. Dane wykorzystane do przygotowania informacji pochodzą z systemu informacji oświatowej, z tzw. SIOP, stanu na 30 września 2023 i 31 marca 2024. Arkuszy organizacyjnych szkół i placówek prowadzonych przez gminę rozdrażek, aneksów do tych arkuszy, informacji uzyskanych od dyrektorów podległych jednostek oraz raportów z Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Poznaniu. Przedkładana informacja dotyczy funkcjonowania oraz działalności szkół i przedszkoli działających na terenie gminy Rozdrażek, która została przedstawiona w 8 punktach tejże informacji. I tak, proszę Państwa, struktura szkolnictwa w gminie i organizacji szkolnictwa gminnego w roku szkolnym 2023-2024 nie uległa zmianie od roku poprzedniego. Mamy szkołę podstawową w Rozdrażewie z 3 szkołami filialnymi w Dziewicach, Dąbrowie i Krępowie, szkołę podstawową w Nowej Wsi, publiczne przedszkole w Rozdrażewie i publiczne przedszkole w Nowej Wsi. W roku szkolnym 2023-2024 gmina Rozdrażek prowadziła 4 jednostki oświatowe, w tym 2 szkoły podstawowe oraz 2 publiczne przedszkola. Szkoła podstawowa w Rozdrażewie jest szkołą macierzystą dla 3 filialnych szkół, które wcześniej wymieniłem. W roku szkolnym 2023-2024 na terenie naszej gminy funkcjonowało 26 oddziałów szkolnych, w których uczyło się 411 uczniów, w tym 7 dzieci z Ukrainy, i 10 oddziałów przedszkolnych, do których uczęszczało 197 dzieci w wieku przedszkolnym. Szczegółowy rozpis Państwo macie w tabeli, jak to wyglądało w poszczególnych placówkach. Średnia ilość uczniów w oddziałach szkół podstawowych wynosiła 15,8, w przedszkolach 19,7. Dzieci z Ukrainy tylko uczęszczały do szkoły podstawowej w Rozdrażewie, w klasie 1, 5, 6 i 8 po jednej osobie, w klasie 7 troje dzieciaczków mieliśmy. Ogólna liczba etatów w placówkach oświatowych gminy wynosi 93,96, w tym 73,7 etatów nauczycielskich oraz 20,26 etatów pracowników administracji i obsługi. Również w tabeli szczegółowo Państwo macie to przedstawione. W okresie od maja 2024 do czerwca roku 2024 ogłoszone zostały 3 konkursy na stanowiska dyrektorów w placówkach takich jak Szkoła Podstawowa w Rozdrażewie, Szkoła Podstawowa w Nowej Wsi i publicznym przedszkolu w Nowej Wsi. W wyniku prowadzonych postępowań konkursowych komisje konkursowe powołane przez wójta gminy dokonały wyboru następujących kandydatów na stanowisko dyrektorów, a zostali nimi dotychczasowi dyrektorzy, którzy byli jedynymi kandydatami na to stanowisko i brali udział w tym konkursie. Więc dyrektorem publicznego przedszkola w Nowej Wsi jest
szkolnego zakończono realizację i przeprowadzono procedurę odbiorową modernizacji budynku szkolnego z oddziałem przedszkolnym w Kręchowie. Zadanie obejmowało gruntowną modernizację budynku przez zmianę pokrycia dachu w zestawie dachówki ceramicznej na blachodachówkę wraz z instalacją podgromową, wewnętrzne roboty budowlane polegające m.in. na rozebraniu podłóg drewnianych, wykonaniu posadzek cementowych, podwykładziny spożyw sztucznych, montażu sufitów z kartonicu, montaż stolarki wewnętrznej i zewnętrznej, ułożeniu płytek podłogowych i malowaniu wewnętrznym. Dodatkowo przewidziano montaż instalacji fotowoltaicznej o mocy 10 kWh, montaż instalacji centralnego ogrzewania w oparciu o kocioł elektryczny o mocy 10 kW, wymianę instalacji elektrycznej, oświetleniowej z montażem nowych opraw oświetleniowych w tle. Wykonano podjazd dla niepełnosprawnych, utwardzenie terenu kostką górkową, zaadoptowano pomieszczenie i wyposażono w rozdzielnie posiłków, co umożliwiło funkcjonowanie oddziału przedszkolnego w trybie 9-godzinnym. Koszt powyższego zadania wyniósł 714 746 zł 68 groszy, z czego większą część, po 510 000, pokryto dofinansowaniem, które Urząd Gminy pozyskał z programu rządowego Fundusz Polski Program Inwestycji Strategicznych. W grudniu 2023 roku natomiast wymienione zostało oświetlenie sali sportowej przy szkole podstawowej w Rozdrażewie. Koszt wymiany 18 opraw na energooszczędne oświetlenie LED-owe wyniósł 26 640 zł. Z kolei wraz z zakończeniem roku szkolnego rozpoczęto realizację zadania pod nazwą Wymiana pokrycia dachowego i prace elewacyjne na budynkach szkolnych w Rozdrażewie i Kielcach, które zrealizowano przez całe wakacje. Obejmowało ono 2 budynki służące w zasobach szkoły podstawowej w Rozdrażewie, a powstałe w XIX wieku. Budynek w Dziewicach powstał w 1835 roku, natomiast budynek rozdrażewski tzw. starej szkoły trwała budowa do 1900 roku. Zakres inwestycji obejmował uzupełnienie konstrukcji dachowej i wymianę na nowe poszycie z dachówki ceramicznej oraz prace elewacyjne w zakresie uzupełnienia ugowania ścian ceglanych oraz tynków na ścianach odtynkowanych. Dodatkowo w Rozdrażewie wymieniono na nowe drewniane okna oraz parapet. Koszt realizacji zadania wyniósł 1 474 704 zł 32 grosze, z czego większość o 1 282 500 zł pokryta została dofinansowaniem pozyskanym z rządowego programu odbudowy zabytków. Pomimo tych dużych inwestycji, dodatkowo z budżetu gminy przeznaczono środki na bieżące funkcjonowanie obiektu i poprawę jego stanu technicznego i estetycznego. Zakupiono i wdrożono program i przedszkole, ułatwiający obsługę opłat za żywienie dzieci w szkole. Środki finansowe Rady Rodziców przeznaczone na zakup ekranów interaktywnych w kwocie 18 000 zł oraz na dodatkowe wyposażenie, łącznie ponad 21 000 zł, na zakup siedzisk, mebli do kącika czytelniczego, gilotyny do papierów, głośników, mikrofonów, wykonanie przenośnego podjazdu dla dzieci niepełnosprawnych oraz dodatkowych stojaków do rowerów. Szkoła w Rozdrażewie w 2023-2024 roku oraz szkoły filialne brały udział w wielu wycieczkach, projektach i programach edukacyjnych. Jeden z takich ważniejszych, które należy wymienić, jest to projekt realizowany w ramach projektu Erasmus Plus z dofinansowaniem w wysokości ponad 42 000 euro. Jest to wyjazd uczniów do Włoch i nauczycieli na Maltę. Oczywiście realizacja wielu programów i zadań była realizowana w tymże okresie, finansowanych przez Komisję Europejską, przez Ministra Sportu i Turystyki, projekty klubów sportowych, programy dla szkół, owoce warzywa, programy edukacyjne, Kubusiowi Przyjaciele Natury. No wszystkie takie możliwe działania, które gdzieś były dostępne, nasze jednostki, placówki brały w tym udział, tak? Wiele rodzajów wyjazdów, wszelkiego rodzaju
Na płycie boiska umieszczono linie rozgraniczające do powyższych dyscyplin. W łączniku o powierzchni 350 m2 usytuowane zostało zaplecze sanitarno-socjalno-magazynowe sali, kuchnia z jadalnią i wymaganymi pomieszczeniami do magazynowania produktów oraz dodatkowe toalety dostępne z korytarza. Wykonany budynek został ocieplony. Zamontowano instalację fotowoltaiczną na dachu sali sportowej o mocy 49 kWh. Wewnątrz budynku wykonano instalację elektryczną, grzewczą, wodokanalizacyjną i wentylacyjną. W pomieszczeniach łącznie ułożono posadzki z płytek ceramicznych oraz płytki ścienne i zamontowano podwieszane słupy. Wykonano stolarkę okienną i drzwiową wewnętrzną i zewnętrzną. Wyposażono w zaplecze kuchenne, urządzenia gastronomiczne, jadalnie, stoliki i krzesła, a szatnie sali i szafki odzieżowe. Realizacja inwestycji była możliwa dzięki pozyskanemu przez Urząd Gminy dofinansowaniu z programu rządowego Fundusz Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych w kwocie 4 431 409 zł, a końcowa wartość robót budowlanych objętych projektem wyniosła 5 519 616 zł 86 groszy. W okresie wakacyjnym przeprowadzono procedurę odbiorową, poddano obiekt wymaganym kontrolom oraz uzyskano z dnia 2 września pozwolenie Państwowego Inspektora Nadzoru Budowlanego na użytkowanie obiektu. Poza projektem wydatkowano niespełna 175 077 zł na nadzór inwestorski w zakresie poszczególnych branż, realizację zadań poprawiających funkcjonalność obiektu, aluminiowe wewnętrzne drzwi wejściowe na salę, sterowanie otwieraniem okien, tynki silikonowe, realizację prac niezbędnych do uruchomienia obiektów, m.in. nowe przyłącze wodociągowe, hydrant zewnętrzny, instrukcje i wyposażenie PPOSZ, wyposażenie sanitariatów, podłączenie z instalacją grzewczą szkoły, audyt energetyczny i opłaty odbiorowe. Ze środków pozostających w dyspozycji szkoły pokryto łączną kwotę 40 277 zł na koszty rozbiórki wiaty opałowej, zakupu wykładziny ochronnej na salę gimnastyczną oraz zakupu garnków, talerzy, sztućcy i innych drobnego wyposażenia do kuchni. Wykonawcy budowy sali sportowej po przeprowadzeniu negocjacji zlecono w czerwcu tego roku dodatkowe roboty budowlane polegające na termomodernizacji budynku szkoły podstawowej w Nowej Wsi. Zakres tych prac obejmował wymianę parapetów z blachy, obierzenie rynnych wirów spustowych, wykonanie izolacji stropodachu z wełny mineralnej, izolację zewnętrzną ścian styropianem wraz ze skałą elewacyjną, wymianę drzwi zewnętrznych i montaż zadaszenia, montaż nowej instalacji odgromowej. Na powyższe prace zawarto umowę na kwotę 697 508,70 zł z terminem realizacji do 31 października roku bieżącego. Z kolei w sierpniu 2024 roku zlecono wymianę starej nawierzchni betonowej przed budynkiem szkolnym na kostkę betonową oraz wykonanie dojścia do wyjścia ewakuacyjnego z budynku szkolnego. Koszt prac zakończonych we wrześniu wyniósł 53 000 zł. Rada Rodziców wyasygnowała część środków w kwocie 5 000 zł na planowany zakup maszyny czyszczącej oraz wykonała prace związane z wymianą północnego ogrodzenia placówki. I tak jak szkoła w Rozdrażewie, również szkoła w Nowej Wsi brała udział w wielu projektach: Owoce w szkole, Szklanka mleka, Szkolny klub sportowy, UKS,
podpisaniem umowy w dniu 26 sierpnia 2004 roku. Zgodnie z nią koszt budowy i wyposażenia obiektu budowy drogi wewnętrznej wraz z parkingami oraz montażem 2 placów zabaw wyniesie 7 726 999 zł 57 groszy. Poniesiono już koszt dokumentacji projektowej w wysokości 96 235 zł. Projektowany obiekt zlokalizowany będzie przy ulicy Powstańców Wielkopolskiej naprzeciw obiektów szkolnych. Będzie mieścił 4 oddziały przedszkolne, 1 żłobkowy, zaplecze sanitarne, szatnie, pomieszczenia magazynowe, biuro dyrektora, pokój nauczycielski. Osobnym będzie pomieszczeniem do zajęć indywidualnych z kuchnią z niezbędnym zapleczem. Zakończenie zadania planowane jest na pierwsze półrocze roku 2026. Ponadto z budżetu gminy poniesiono nakłady na doposażenie kuchni, sali zajęć, gabinetu logopedy oraz zakup programu i przedszkole ułatwiających obsługę opłat za żywienie dzieci w szkole. Nakłady te wyniosły 16 020 zł. Rada Rodziców wydatkowała na stronę 9 000 zł na zakup i montaż blatu kuchennego, magnetofonu, zakupu i montaż mebli do zajęć, zakupu dywanu, naprawy drewnianych elementów placu zabaw, domalowania szaf wnękowych oraz atrakcji dla dzieci typu wynajmu hańców, zamków, warsztaty, animacje, teatrzyki, wycieczki i tym podobne. Przedszkole również brało udział w wielu projektach, konkursach, gdzie też zdobywało wiele wyróżnień. Takie projekty to zabawy z matematyką, mały artysta, ozdoby wielkanocne, konkurs piosenki Lato w piosence, mamo, tato, co wy na to i tym podobne. Ostatnia jednostka to jest publiczne przedszkole w Nowej Wsi. Zarządza budynkiem przedszkola oraz budynkiem gospodarczym. Poza podstawowym standardowym utrzymaniem przedszkola dodatkowo przeznaczono niespełna 8 000 z budżetu gminy na zakup szafy, odnowienie ogrodzenia placu zabaw oraz zakup programu i przedszkole służącego do opłat za żywienie w szkole. Z kolei ze środków Rady Rodziców sfinansowano zakup telewizora do sali w grupie młodszej, szafy, strojów dla dzieci na występy, zakup zabawek, pomocy edukacyjnych i organizację wycieczek. Działania te zamknęły się w kwocie 13 372 zł. Przedszkole również brało udział w projektach takich jak Starce Wychowańce, książka przedszkolaka, zdrowo i sportowo, też zdobywało wiele wyróżnień. Szkoła Pamięta, Kaśtobranie, Paczuszka dla Maluszka i tym podobne. Drodzy Państwo,
tylko, bo tylko to widać nawet po naszej gminie, 220 900 uczniów, w województwie wielkopolskim 19 300 uczniów, w powiecie krotoszyńskim 249, a w Rozdrażewie w jednej szkole aż 7. Egzamin odbył się 14, 15, 16 maja. Wyniki przedstawiają się następująco. Oczywiście szkoła w Rozdrażewie to równoznacznie będzie wyniki gminne, bo po prostu mieliśmy tylko jedne wyniki, więc język polski w Rozdrażewie wyglądał tak, prezentuje się następująco: 42,8%, powiat krotoszyński 52,8%, województwo wielkopolskie poziom 57%, kraj 61%, matematyka podobny poziom 41%, w Rozdrażewie, powiat krotoszyński 35%, czyli tutaj mamy lepsze nawet osiągnięcia, język angielski 45%, w powiecie krotoszyńskim 54%. Wszystkich naszych, aż całych 7 absolwentów wybrało dalszą drogę edukacyjną, 2 jako pierwszy wybór wybrało technikum, 5 szkołę branżową pierwszego stopnia. Proszę Państwa, co do punktu nadzór pedagogiczny sprawowany przez wielkopolskiego kuratora oświaty, dyrektorzy szkół i przedszkoli na bieżąco przekazywali wymagane informacje do Ministerstwa Edukacji Narodowej, Kuratorium Oświaty w Poznaniu oraz uczestniczyli w naradach organizowanych przez wielkopolskiego kuratora oświaty. W roku szkolnym 2023-2024 w żadnych z placówek oświatowych działających na terenie gminy Rozdrażew nie przeprowadzono działań kontrolnych i ewaluacyjnych w ramach nadzoru pedagogicznego, a w ramach wspomnianego organizowane były konferencje metodyczne i szkolenia organizowane przez inspektorów oddziału kuratoryjnego w Kaliszu.
modernizacyjnych, konserwatorskich na budynku starej szkoły w Rozdrożeniu układała się bardzo dobrze i chciałem tutaj serdecznie za tę współpracę podziękować. Mam nadzieję, że będę Państwu równie ciekawie przedstawić informacje z działalności wójta gminy, jak to uczynił wcześniej w tym roku w odniesieniu do informacji oświatowej. Niemniej na pewno będzie równie długo, ponieważ okres od poprzedniej sesji zwyczajnej, na której była składana informacja, jest dość długi. Informacja ta obejmuje czas od 22 sierpnia do 28 października tego roku. 23 sierpnia nastąpiło rozstrzygnięcie zamówienia publicznego na dostawę 122 ton ekogroszku na potrzeby urzędów gminy i gminnych jednostek organizacyjnych. Spośród trzech ocenianych ofert najkorzystniejszą złożyła firma Węglopasz spółka z Poznania z ceną 140 827 zł i 62 grosze. Odrzucono jedną ofertę niespełniającą wymagań określonych w zamówieniu. 26 sierpnia miało miejsce podpisanie z firmą Zbigniew Bartka Ostrowa Wielkopolskiego umowy na realizację zadania budowa przedszkola w Rozdrożewie. Firma w zamówieniu publicznym w trybie podstawowym z negocjacjami złożyła najniższą ofertę w wysokości 7 726 999 zł 97 groszy. Na to zadanie Urząd Gminy pozyskał promesę dofinansowania Rządowego Funduszu Polski Ład w wysokości 2 milionów złotych. Tego samego dnia zawarto umowę na pełnienie nadzoru inwestorskiego nad realizacją tego zadania z Grzegorzem Ratajczykiem prowadzącym w Krotoszynie działalność pod nazwą projektowanie branża budowlana. Wartość umowy obejmującej nadzór w zakresie branż konstrukcyjno-budowlanej, sanitarno-energetycznej i drogowej to 154 488 zł. 27 sierpnia miało miejsce wręczenie aktów mianowania pani Milenie Duda-Landner i Agnieszce Matera-Zerny, które pozytywnie przeszły egzamin na stopień nauczyciela mianowanego. 29 sierpnia miało miejsce podpisanie z firmą zabudowa wnętrz Piotr Stęczniewski z Trójmierzyc umowy na realizację modernizacji świetlicy wiejskiej w Trzemesznie. Firma złożyła w powtórzonym zamówieniu publicznym najtańszą ofertę w wysokości 123 856 zł 94 groszy. W pierwszym postępowaniu jedyna oferta opierała na 240 488 zł. Tego samego dnia miało miejsce ogłoszenie zamówienia publicznego na realizację zadania inwestycyjnego budowa sieci kanalizacji sanitarnej w miejscowości Rozdroże, ulica Tadeusza Kościuszki. Jego zakres obejmuje kanały grawitacyjne o długości 1331,5 metra, rurociągi boczne o długości 146,5 metra, przepompowanie ścieków 31 sztuk, studni rewizyjnych, 14 przykanalików o łącznej długości niespełna 68 metrów, drogowe roboty odtworzeniowe, geodezyjną inwentaryzację podwykonawczą oraz obsługę archeologiczną zadania. 30 sierpnia miało miejsce powołanie pani Violetty Kaczmarek na stanowisko dyrektora Biblioteki Publicznej w Rozdrożeniu. Pani Violetta jest wieloletnią pracownicą tejże placówki. 1 września w Rozdrożeniu odbyły się dożynki powiatowo-gminne współorganizowane przez Urząd Gminy i Starostwo Powiatowe. Po dziękczynnej mszy świętej w kościele parafialnym Barwin Korotów dożynkowy przy akompanicie orkiestry tętej udał się na plac przy chacie na Rozdrożu. Tam po powitaniu uczestników przez gospodarzy dożynek zespół Helka przy wsparciu zespołu Kalina przedstawił dawne żniwowanie. Następnie przy tradycyjnych przyśpiewkach wręczono okrętki dożynkowe gospodarzom dożynek, starostom dożynkowym i asyście, zaproszonym gościom i delegacjom poszczególnych gmin, w skład których wchodzili samorządowcy i reprezentanci rolników. Obdarowani podzielili się następnie z publicznością. Tę część uroczystości dożynkowych zakończyły przemówienia goszczącej na uroczystości posłanek na sali RP pani Katarzyny Sutki i Alicji Łuczak. Następnie na scenie swój repertuar przedstawiły zespoły folklorystyczne reprezentujące poszczególne gminy powiatu. Uczestnicy imprezy mogli skorzystać z wypieków serwowanych przez panie z 4 kół gospodyń wiejskich oraz zwiedzić liczne stoiska. Najmłodsi chętnie korzystali z dmuchańców
gigantycznego toru przeszkód z wieczorną częścią uroczystości rozpoczęło rozstrzygnięcie konkursu Sołec na najbardziej oryginalny witaż dożynkowy, następnie publiczność bawił kabaret paradowalni, kolejną atrakcją był pokaz teatru Ognia Impera z Krotoszyna i dożynki zakończyła zabawa taneczna. Chciałbym w tym miejscu podziękować wszystkim, którzy włączyli się w przygotowanie i uświetnienie tych dożynek, w szczególności przygotowanie witaczy dożynkowych i dekoracji na trasie przemarszy korowody dożynkowego do wyjazdu do strony Krotoszyna, bo były to elementy, które budziły powszechny podziw gości. Z tego tytułu słyszałem wiele miłych słów i chcę się nimi Państwa podzielić. 3 września zlecono wykonanie wyceny 7 działek, co do których użytkownicy wieczyści zgłosili roszczenie wykupu. Koszt wyceny wyniósł 3,5 tysiąca złotych. 4 września miało miejsce podpisanie z firmą Intelus Inwestycje spółka z.o.o. z Katowic umowy na realizację zadania pod nazwą Poprawa efektywności energetycznej świetlicy wiejskiej w Maciejewie. Firma złożyła jedyną ofertę w przeprowadzonym zamówieniu publicznym z ceną 126 055 zł 75 groszy. Z tą samą firmą zawarta została też umowa na realizację zadania Poprawa efektywności energetycznej świetlicy wiejskiej w Wykach. W tym akurat zamówieniu publicznym firma złożyła najkorzystniejszą ofertę spośród 3 firm z ceną 21 494 zł 75 groszy i tego samego dnia zlecono prowadzenie nadzoru inwestorskiego nad powyższymi zadaniami w firmie usługi projektowe Tomasz Kudyk z Rozdarzewa za kwotę 4000 zł. 6 września miało miejsce spotkanie z panią dyrektor Zielichowską, nową dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg w Krotoszynie, poświęcone realizacji najpilniejszych zadań przy drogach powiatowych i możliwości współpracy przy realizacji przyszłych inwestycji. Zebraniem uchwałka rozpoczął się cykl zebrań wiejskich, podczas których mieszkańcy Sołec zdecydowali o przeznaczeniu środków funduszy sołeckich w roku 2025. Tematyka zebrań obejmowała też sprawozdanie z działalności sołtysa i Rady Sołeckiej oraz informacje wójta o realizacji tegorocznych zamierzeń inwestycyjnych. Ten cykl zebrań zakończył się 24 września. 9 września wziąłem udział w sesji nadzwyczajnej Rady Gminy, na której przedstawiłem 3 projekty uchwał. Tegoż też dnia zawarłem umowę z firmą drukarstwo Kasprzak, spółka z.o.o. z Koźmina Wielkopolskiego na realizację zadania pod nazwą Przebudowa drogi w Dziewicach. Firma złożyła jedyną ofertę w powtórzonym zamówieniu publicznym w trybie podstawowym z ceną 774 185 zł 12 groszy. W pierwszym postępowaniu jedyna oferta złożona przez inną firmę opiewała na 1 211 912 zł 97 groszy. Zakres zadania obejmuje korytowanie drogi, wykonanie pełnej podbudowy i 2 warstw nawierzchni asfaltowej na łącznej długości 463 metrów, liczący 73 metry. Odcinek w kierunku Dębowca będzie miał szerokość 5 metrów i obustronnie utwardzonym szybem pobocza. Natomiast odcinek 390 metrów na tzw. zapłociu dzielnic będzie miał szerokość 4,5 metra przy jednostronnym ułożeniu krawężnika i drugostronnym wsypaniu pobocza. Na tym odcinku zaplanowano również odcinkowe umieszczenie skarb i na
Ustalony koszt realizacji to 52 999 zł i 62 grosze. Kalkulację opartą o ceny uzyskane od wykonawcy w przetargu na wykonanie nawierzchni w ramach zadania budowa sali sportowej w Nowej Wsi i zadanie to zostało już zakończone. Tego samego dnia miało miejsce podpisanie z firmą Pace Corp Robert Wisner Sturmierzyc umowy na wykonanie projektu technicznego zadania budowa podziemnego systemu magazynowania wody opadowej wraz z instalacją umożliwiającą jej zagospodarowanie przy szkole podstawowej w Nowej Wsi. Wartość umowy to 10 000 zł. Również tego samego dnia miało miejsce podpisanie z firmą RM 2021 spółka z Koźmina Wielkopolskiego umowy na realizację zadania publicznego innowacyjna zielona infrastruktura, zielone wiatry przystankowo-rowerowe w Rozważewie. Firma złożyła zamówienie publiczne w trybie podstawowym i jedyną ofertę z ceną 242 599 zł 20 groszy. Zadanie obejmuje demontaż istniejących wiat, wykonanie i montaż nowych wiat przystankowych o kubaturze 35,4 m3 do 25,7 m3 z siedziskami, miejscami do parkowania rowerów, zielonymi dachami obsadzonymi rozchodnikiem, trajarzami z bluszczem, gabłotami upolszeniowymi, koszami na odpady. Na jego realizację Urząd Gminy pozyskał dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w wysokości 187 035 zł. Tego samego dnia zawarto umowę na pełnienie nadzoru inwestorskiego nad realizacją tegoż zadania w Grzegorze Bratańczykiem prowadzącym w Krotoszynie działalność gospodarczą pod nazwą projektowanie branża budowlana. Wartość umowy to 4243 zł 50 groszy. W dniach 14-15 września w Michale odbył się ogólnopolski zjazd kół gospodyń i innych organizacji kobiecych z rejonów wiejskich, w których uczestniczyły KGU działające przy nim zespoły artystyczne z całej Polski. Gmina Rozdarze reprezentowały zespół Kalina i Nowej Wsi miejscowe koło gospodyń wiejskich. Budżetu gminy pokryto koszt przewozu. 16 września miało miejsce powołanie pani Izabeli Paszek, wyłonionej w konkurencyjnym naborze na stanowisko kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Rozważewie. W związku z powołaniem dokonano również zmiany składu Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, której pani Izabela będzie przewodniczyć. Pani Izabela jest wieloletnim pracownikiem socjalnym Miejskiego Ośrodka Pomocy w Kobylinie. Dzisiaj gości tutaj na sesji. Myślę, że w trakcie przerwy jeśli Państwo okazji się zaznajomić. Tego samego dnia miało miejsce zatwierdzenie aneksu organizacyjnej Szkoły Podstawowej w Rozdrażewie i Szkoły Filialnej w Dziewicach w związku z przejściem uczniów dotychczasowej Szkoły Filialnej do placówki macierzystej. W związku z powyższym wytworzona została do Dziewic i Wolenic trasa autobusu dowożącego do domu uczniów klas młodszych około godziny 13. Tego również dnia wydane zostało zarządzenie w sprawie opracowania materiałów planistycznych na rok budżetowy 2025, a także podpisana została z firmą usługowo-handlową Agromechala Grębowa umowa na położenie kostki przy sali miejskiej w Grębowie. Zakres zadania obejmuje rozbiórkę starej nawierzchni betonowej, usunięcie gruzu, izolację fundamentów budynku, montaż krawężników, wykonanie podbudowy oraz ułożenie przekazanej kostki betonowej na powierzchni 135 m2. Koszt realizacji zadania to 30 811 zł 23 groszy. Również tego dnia wydane zostało zarządzenie ustalające stawki miesięcznego czynszu za metr kwadratowy powierzchni użytkowej lokalu mieszkalnego w roku 2025. Nowe stawki czynszu wyniosą 5,90 zł w przypadku lokalu mieszkalnego i 2,50 zł w przypadku lokalu socjalnego. Dotychczasowe stawki wynosiły odpowiednio 5,50 i 2,34. 17 września wziąłem udział w spotkaniu z udziałem przedstawicieli UKS Doliwa, komendanta Komisariatu Policji w Koźminie Wielkopolskim, przedstawicieli Zarządu Oddziału Gminnego Związku OSP RP i strażaków z 5 jednostek OSP poświęconym zabezpieczeniu trasy drugiego ćwierćma maratonu miejskiego. 18 września zarządzeniem wójta do budżetu gminy wprowadzono dotacje celowe z budżetu państwa przeznaczone na realizację ustawy o pomocy państwa w wychowaniu dzieci 5500 zł, dofinansowanie pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów 1600 zł i realizację rządowego programu dofinansowania wynagrodzeń pracowników jednostek wspierania rodziny i systemu pieczy zastępczej na lata 2024-2027 1830 zł. Prowadzono również środki z Funduszu Pomocy na edukację dzieci z Ukrainy i potwierdzenie tożsamości obywateli Ukrainy łącznie 8670 zł 95 groszy.
często w oparciu o dane, które wprowadzają mieszkańców Włoch. Zarządzenie tego samego dnia miał miejsce rozpoczęcie pierwszego przetargu nieograniczonego na sprzedaż działki o powierzchni 2407 m2 oraz pierwszego przetargu ograniczonego na sprzedaż działki o powierzchni pół hektara. Obie działki położone są w miejscowości Nowa Wieś. W przypadku drugiej z nich przetarg ograniczony jest dla właścicieli sąsiednich nieruchomości w działkach nie posiada dostępu do drogi. Tego samego dnia miał miejsce podpisanie umowy na wymianę 3 drewnianych drzwi wejściowych do budynku tzw. Starej Szkoły w Rozważewie z firmą Budilów z Piotra Rosze Wielkowa Przychodskiego, a więc wykonawcą wymiany pokrycia dachowego i okien w tym budynku. Drzwi o wymiarach 159 na 294, 153 na 291 i 107 na 210 cm wykonane zostaną zgodnie z ustaleniami konserwatora zabytków, a koszt realizacji wyniesie 48 339 zł. Również tego dnia miało miejsce podpisanie z firmą Luxeris z Zielonej Góry umowy na modernizację istniejącego oświetlenia na terenie gminy Rozdraże. Wykonawca złożył zamówienie publiczne najniższą cenę w wysokości 476 225 zł 14 groszy. Zakres obejmuje wymianę 372 lamp oświetlenia publicznego i drogowego na energooszczędne lampy LED ze sterowaniem. Na realizację zadania urząd pozyskał dofinansowanie w wysokości 380 980 zł z programu Plan Polskę. Tego samego dnia podpisano umowę na pełnienie nadzoru inwestorskiego nad realizacją powyższego zadania przez Łukasza Muszyńskiego prowadzącego w Krotoszynie działalność pod nazwą LNP Elektro. Wartość umowy to 11 931 zł. Natomiast 16 października zlecono firmy Luxeris wymianę 16 dodatkowych lamp oświetlenia ulicznego i drogowego stanowiących majątek gminy. To są lampy, które nie były przekazane do spółki oświetleniowej za cenę 16 236 zł. Są to lampy zlokalizowane w miejscowościach Rozdrażewia 6 sztuk, Rozdrażew Maciejew po 4 sztuki, Budy i Dziewice po 1 sztuce. Również 19 września miał miejsce podpisanie z firmą Przedsiębiorstwo Opiekuńcze Piotr Smoleński ze Śremu umowy na wykonanie sądowań w celu lokalizacji warstwy wodonośnej w rejonie działki nr 121 przez 2 w Dąbrowie. Koszt realizacji wyniósł 29 520 zł. 20 września miało miejsce rozstrzygnięcie zamówienia publicznego na realizację zadania
strzelaniu z karabinka KPKS, ale rzucie granatem do celu. Czołowe miejsce zajęły pierwsze OSP Rozdraży, drugie OSP Dąbrowa, trzecie OSP Rozdrażewek. Laureaci otrzymali puchary ufundowane przez prezesa zarządu gminnego. Związku OSP RP rozebrano również strzelecki konkurs indywidualny o puchar komendanta gminnego OSP. 30 września miało miejsce podpisanie umowy na realizację budowy sieci kanalizacji sanitarnej w ulicy Kościuszki z wyłonionym zamówieniem publicznym przedsiębiorstwem produkcyjno-usługowo-handlowym Kalena Juskowiak z Nowej Wsi. Zadanie będzie realizowane do maja 2025 roku w oparciu o preferencyjną pożyczkę z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu. Tego samego dnia podpisano umowę na pełnienie nadzoru inwestorskiego na realizację powyższego zadania z Robertem Wisnerem, prowadzącym w Słomierzycach działalność pod nazwą AC Corp. Wartość nadzoru to 29 335 zł 90 groszy. Również 30 września podpisałem doktor inżynier architekt Igor Wilczewsko umowy na przeprowadzenie okresowej kontroli 37 obiektów budowlanych zarządzanych przez Urząd Gminy. Koszt realizacji to 22 755 zł. Natomiast 1 października podpisałem z firmą projektownia NGO Mateusza Walczaka z Opatówka umowy na opracowanie sołeckich strategii rozwoju dla sołec Maciejew i Grębów na potrzeby programu Wielkopolskiej w Nowej Wsi. Wartość umowy to 3000 zł. 2 października, korzystając z pojazdów dostawczych udostępnionych nieodpłatnie przez firmę Janów z Rozdrażewa, dostarczyliśmy dary zabrane przez mieszkańców naszej gminy do mieszkańców Długopola Dolnego, poszkodowanych wylami przepływającej w pobliżu gminy Sykłockiej. W ich imieniu dziękuję wszystkim mieszkańcom za ofiarowaną pomoc. Podziękowanie kieruję też do sołtysów, uczniów i nauczycieli, którzy zaangażowali się w zbiórkę i przygotowanie artykułów do transportu, a także grupów z OSP Rozdrażewek i OSP Przemeszno oraz firmy Skorpion za pomoc w załadunku. Szczególne podziękowanie kieruję do pana Janusza Chmielarza, właściciela firmy Janków za transport zebranych darów oraz koordynującej całą akcję z ramienia urzędu pani Justyny Zmyślonej. 3 października wydane zostało zarządzenie w sprawie konsultacji społecznych projektu rocznego programu współpracy gminy Rozdrażew z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami, które mowa w artykule 3 ust. 3 ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie na 2025 rok. Konsultacje odbyły się 17 października. Wzięli w nich udział przedstawiciele 4 organizacji społecznych. 6 października rozegrano 3. turniej strzelecki dla rok sołecki zorganizowany przez Urząd Gminy Kurkowe Bractwo Strzeleckie imienia Świętego Józefa w Rozdrażewie. W ramach turnieju rozegrano 2 konkurencje. Strzelanie z karabinka sportowego do tarczy w pozycji leżącej i rzut lotkami do tarczy. Wystartowało 11 3-osobowych reprezentacji sołec. Najlepszą okazała się reprezentacja Rozdrażewka uzyskując łącznie 296 punktów. Drugie miejsce zdobył zespół z Maciejewa z wynikiem 288, a trzecie drużyna z Wód 258 punktów. Laureaci otrzymali puchar wójta gminy. Rozegrano też turniej indywidualny o puchar przewodniczącego Rady Gminy, który strzelano z karabinka sportowego w pozycji stojącej. 7 października w salce remizy OSP w Rozdrażew odbyło się uroczyste podsumowanie konkursu na najładniejszy ogród. Laureatami konkursu w kategorii warzywno-kwiatowych zostały pani Katarzyna Konowalczyk i Aldona Maszyńska z Maciejewa. Natomiast w kategorii moje miejsce wypoczynku wśród zieleni przyznano 3 nagrody. Pierwszą otrzymał Sylwester Osób z Wód, drugą Teresa Maciejewska z Nowej Wsi, trzecią Katarzyna Konowalczyk z Maciejewa. Oceny wykonało jury złożone z przedstawicieli urzędów gminnych i kół przewodniczących kół gospodyń wiejskich. 8 października wziąłem udział w nadzwyczajnej sesji Rady Gminy, na której przedłożyłem 5 projektów uchwał. 10 października udział w odbiorze końcowym zadania pod nazwą wymiana pokrycia dachowego i prace renowacyjne na budynkach szkolnych w Rozdrażewie w Dzielicach. W ramach zadania uzupełniono konstrukcję dachu, położono nową dachówkę ceramiczną oraz uzupełniono elewację obu budynków, a w tzw. starej szkole w Rozdrażewie wymieniono również okna i parapety. Zadanie realizowała firma budynków Spekmarosze Dziękowa Przydąckiego, która w zamówieniu publicznym złożyła najniższą ofertę. Ostateczny koszt realizacji wyniósł 1 474 704 zł i 32 grosze, który jest ponad 400 zł wyższy od pierwotnie planowanego, do czego należy jeszcze doliczyć koszty nadzoru inwestorskiego. W
Kwota 1 282,5 tysiąca złotych pokryta została dofinansowaniem pozyskanym z rządowego portalu statystyki. Tego samego dnia zarządzeniem wójta określone zostały wysokości minimalnych stawek czynszu za najem lokali użytkowych oraz powierzchni dachowych kościelnych stanowiących własność gminy Rozdraża. 11 października wziął udział w obchodach Dnia Edukacji Narodowej w Szkole Podstawowej w Rozdrażewie. Natomiast 14 października odbył się odbyt końcowe zadania pod nazwą Modernizacja Świetlicy Wiejskiej w Przemyśle. Wykonano ocieplenie poddasza, pełną mineralną zamontowane płyty ogniochronne gipsowo-kartonowe, przygotowane do podłogą w systemie ogniochronnym z płyt Fernacel. Na parterze w sali spotkań wykonano obudowę ścian z paneli drewnianych, sufit wykończono płytami ogniochronnymi gipsowo-kartonowymi oraz wykonano termoizolację podłogi. Podczas prac wykonano też nową instalację elektryczną i oświetleniową. Zadanie realizowała wyrobiona przy zamówieniu publicznym firma zabudowa wnętrz Piotr Stęszniewski z Surmierzyc z ceną 123 853 zł 94 groszy. Dzięki temu, że ten projekt zgłosiły do konkursu Pięknieje Wielkopolska wieś, część środków o liczył 70 tysięcy złotych pokryta została z budżetu województwa samorządu wielkopolskiego. Zgodnie z wymogami konkursu część prac rozrywkowych i przygotowawczych wykonali mieszkańcy Sołectwa. Tego samego dnia przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego przeprowadzili kontrolę realizacji przebudowy dróg gminnych w Krębowie i Wołynicach podjętych w ubiegłym roku dofinansowaniem ze środków budżetu samorządu województwa wielkopolskiego. Kontrola potwierdziła wykonanie zadań zgodnie z umową dotacyjną. Przypadający w tym dniu Dzień Edukacji Narodowej był okazją do przyznania nagród wójta gminy. Otrzymali nauczyciele ze szkoły podstawowej w Rozdrażu, pani Karolina Chmielarz i Ilona Rusek-Szybura, ze szkoły podstawowej w Nowej Wsi, pani Sabina Moraś i Mirosława Grabowiecka oraz nauczycielka przedszkola w Rozdrożewie Anita Skowrońska. Nagrody tak otrzymali także pracownicy obsługi Renata Juskowiak w przedszkole w Nowej Wsi i Karol Marcinkowski Szkoła w Rozdrożewie. 21 października zarządzeniem wójta do budżetu gminy wprowadzono dotacje celowe z budżetu państwa przeznaczone na realizację przez gminy następujących zadań. Zwrot części podatku akcyzowego zawartego w cenie oleju napędowego wykorzystywanego do produkcji rolnej 639 332 zł 86 groszy. Finansowanie wypłat bonu energetycznego oraz kosztów obsługi tego zadania 103 tysiące zł. Uzupełnienie środków na realizację świadczenia pielęgnacyjnego w związku z waloryzacją wysokości wyżej wymienionego świadczenia z 1 stycznia 167 181 zł. Realizację świadczeń rodzinnych, świadczenia z funduszu alimentacyjnego, zasiłków na opiekuna 136 410 zł. Ubezpieczenie zdrowotne za osoby pobierające niektóre świadczenia rodzinne oraz zasiłek dla opiekuna 3500 zł. Uzupełnienie dotacji na realizację zadań wynikających z ustawy Prawo o aktach stanu cywilnego, ustawy o ewidencji ludności oraz ustawy o dowodach osobistych 11 949 zł. Wprowadzono też środki z Funduszu Pomocy na edukację dzieci z Ukrainy w kwocie 6496 zł. 25 października ogłoszono zamówienie publiczne na zagospodarowanie odpadów komunalnych pochodzących z terenów
Proszę o uwagę. Wznawiamy obrady po przerwie. Punkt 6 podpunkt 1. Podjęcie uchwały w sprawie zmian gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii na terenie gminy Rozdrożek na 2024 rok. Proszę pana wójta gminy o przedstawienie tematu. Szanowni Państwo, zmiana polega na wprowadzeniu do preliminarza wydatków gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych, realizacji zadania apteczka pierwszej pomocy emocjonalnej i dofinansowania na realizację tego zadania pozyskanego ze środków budżetu samorządu województwa wielkopolskiego. To jest kwota 8400 zł do wydatkowania w roku bieżącym i za tę kwotę przeprowadzone zostaną szkolenia dla nauczycieli po to, by mogli szybko reagować na pojawiające się problemy wśród. Dziękuję. Projekt uchwały był tematem posiedzeń komisji, a zatem proszę przewodniczącego o przedstawienie opinii komisji. Komisje Rady Gminy pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie zmiany gminnego programu
sprawozdawczy, żeby to było już zbieżne z treścią uchwały, którą chcecie Państwo głosować. Proponuję zwiększenie dochodów i wydatków budżetu o kwotę 56 834 zł i 5 groszy. I chodzi tutaj tegoroczna część realizacji projektu Cyberbezpieczny Samorząd w wysokości 4878 zł i 5 groszy. Dotacja celowa z budżetu państwa w wysokości 4200 zł na dofinansowanie zadania wynikającego z ustawy o pomocy społecznej, to jest wypłatę dodatku w wysokości 400 zł miesięcznie dla pracownika socjalnego. Dofinansowanie uzyskane z budżetu województwa wielkopolskiego w kwocie 8400 zł na realizację programu profilaktycznego, o którym mówiłem przy okazji poprzedniej uchwały. Darowiznami przekazanymi przez mieszkańców gminy w kwocie 1000 zł na zakup sprzętu w ramach pomocy rzeczowej dla gminy Stony Śląskie. Darowizną przekazaną przez Radę Rodziców Szkoły Podstawowej w Rozleżeniu w wysokości 37 600 zł, która zostanie przeznaczona za pomoc dydaktyczną dla tej placówki. Wpływem opłat za wydawanie świadectw, dyplomów, zaświadczeń, certyfikatów i duplikatów w wysokości 26 zł, przeznaczeniem na zakup materiałów w szkole podstawowej w Rozleżeniu, ponieważ to właśnie z tej placówki te opłaty pochodzą. I z wpływem płatności za herbatę w szkole podstawowej w Rozleżeniu w wysokości 556 zł, przeznaczeniem na zakup tejże herbaty oraz usługą żywienia nauczycieli w publicznym przedszkolu w Rozleżeniu w kwocie 174 zł, przeznaczeniem na zakup żywności w tej jednostce. Jednocześnie proponuję to cały pakiet zmian, który urealnimy zarówno stronę dochodową, jak i wydatkową budżetu. I tak w zakresie urealnienia dochodów proponuję zwiększenie dochodów o kwotę 817 745 zł, przy czym najwyższą pozycją są planowane wpływy ze sprzedaży nieruchomości będących wcześniej w użytkowaniu wieczystym, co do których użytkownicy wieczyści zgłosili roszczenie wykupu. Deklarowana kwota wpływów to 604 000 zł. Pozostałe środki dotyczą zwiększenia wpływu części podatków, a także rozliczenia VAT oraz wprowadzenia wpływu za energię w związku z budową, zużytą energię w związku z budową sali sportowej nowej w sieci wysokości 4612 zł 40 groszy. Jednocześnie proponuję zmniejszenie dochodów o kwotę 88 000 zł. W tych rodzajach podatków lokalnych, w których widzimy, że nie osiągniemy założonej kwoty, oraz w zakresie czynszu za lokale i opłaty za centralne ogrzewanie. Zbilansowanie dodatkowych dochodów i zmniejszeń dochodów zamyka się kwotą 729 745 zł i 40 groszy i o tę wartość zmniejszymy zaangażowanie nadwyżki budżetowej w tegorocznym budżecie, co jednocześnie umożliwi nam już zaplanowanie tej nadwyżki jako przychodu w projekcie budżetu na rok przyszły. Podobny zabieg jest czyniony również po stronie wydatkowej budżetu, gdzie zmniejszamy koszty tych zadań, których realizacja będzie przebiegać w mniejszym zakresie lub będzie tańsza, przeznaczając te środki jednocześnie na wydatki, które okazały się nieoszacowane, i to jest wpłaty na rzecz izb rolniczych w wysokości 2% zebranego podatku rolnego 3000 zł, koszty przygotowania decyzji o warunkach zabudowy 3000 zł, wynagrodzeń inkasentów opłaty targowej w związku ze zwiększonymi wpływami z tego tytułu 125 zł, ekwiwalent dla strażaków 9000 zł oraz 76 100 zł wydatki związane z uczęszczaniem dzieci do przedszkoli poza naszą gminą. I tu podobnie bilans zmniejszenia i zwiększenia wydatków zamyka się kwotą 1 580 853 zł 66 groszy i o tą wartość zmniejszamy zaangażowanie nadwyżki budżetowej
Wójta kwotę 2292 zł 69 groszy przenosi się z remontu drogi na zakup materiałów w ramach bieżącego utrzymania świetlicy wiejskiej. Zmienia się też nazwę zadania zwiększenia efektywności energetycznej budynków szkoły podstawowej do wdrożenia na pełną modernizację budynków szkoły podstawowej w Roztoczewcu. Dziękuję. Dziękuję panu wójtowi za przedstawienie zmian. Propozycje zmian zostały przedstawione na posiedzeniach komisji, a zatem proszę przewodniczącego o przedstawienie opinii komisji. Komisja Rady Gminy pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmian budżetu gminy na 2024 rok wraz z dodatkowymi propozycjami zgłoszonymi przez wójta gminy podczas posiedzenia komisji. Czy panie i panowie radni mają jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą, a zatem kto z państwa za podjęciem powyższej uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła jednogłośnie powyższą uchwałę. Punkt 6. Podpunkt 3. Podjęcie uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Rozdarze na lata 2024-2029. Proszę pana wójta o przypomnienie zmian. Zmianą to są oba załączniki do wieloletniej prognozy finansowej. W załączniku pierwszym tradycyjnie już wprowadzamy aktualne wielkości wynikające z przegłosowanej przez państwa przed chwilką uchwały, ale także z zarządzeń wójta gminy, które przedstawiłem w ramach swojej wcześniejszej informacji. W załączniku numer 2 proponujemy zmiany, jeśli idzie o limity realizacji poszczególnych zadań, ale także okres ich realizacji. Zmiany te przedstawiają się następująco. Przebudowa ulicy Przemysłowej z odcinkami ulic przyległych. Utrzymuje się limit dla roku 2026, natomiast limit dla roku 2027 przenosi się na rok 2028 i tym samym wydłuża o rok planowaną realizację zadania. Budowa remizy OSP Rozdarze, okres realizacji 2020-2025 zmniejsza się tegoroczny limit zobowiązań 240 000 zł, a przyszłoroczny zwiększa o kwotę 300 000 zł. Budowa kanalizacji sanitarnej w Dąbrowie, okres realizacji 2020-2026 zmniejsza się limit zobowiązań w roku przyszłym o kwotę 300 000 zł. Rozbudowa świetlicy wiejskiej w Przemyszy wydłuża się okres realizacji do roku 2026, przesuwając limit wydatków planowanych pierwotnie na rok 2025 na rok 2026. Rewitalizacja rynku wydłuża się okres realizacji do roku 2027. Rezygnuje się z nakładów w roku 2025, zmniejsza limit w roku 2026 i ustala limit zobowiązań w roku 2027 w kwocie 350 000 zł. Te zmiany, proszę Państwa, już zapowiadają znacznie wcześniej, Państwo, że z uwagi na duży wkład własny w budowę przedszkola, na pewno na to zadanie nie będziemy mogli, się podjąć przy jednoczesnej budowie przedszkola. Przebudowa drogi w Dziewicach wydłuża się okres realizacji do roku 2027 i ustala limit na rok przyszły w roku 175 000 zł i na rok 2027 w roku w kwocie 200 000 zł. Modernizacja drogi w Budach wydłuża się okres realizacji do roku 2026, przenosząc kwotę 150 000 zł planowaną pierwotnie na rok 2025. Budowa kanalizacji sanitarnej ulica Kozińska w Rozdarze w Parcele wydłuża się okres realizacji do roku 2027, przenosząc planowane na rok 2025 koszty zadania w wysokości 375 000 zł. Odbieg studni głębinowej w Dziewicach wydłuża się okres realizacji do roku 2027, ustalając kwoty 10 000 w 26
Śróżki okres realizacji 24-25 zmniejsza się limit zobowiązań w roku 2025 do kwoty 45 000 zł. Budowa drogi wewnętrznej Kaziuszy Dąbrowa ustala się limit zobowiązań w roku 2027 w wysokości 100 000 zł. Budowa i przebudowa drogi Nowej Wsi ustala się limit zobowiązań w roku 2025 na kwotę 318 446 zł. Te propozycje na posiedzeniu komisji będzie to główne zadanie inwestycyjne w zakresie dróg gminnych, na które też chcemy ubiegać się o dofinansowanie z budżetu samorządu województwa wielkopolskiego. Zmienia się kwoty przewidziane na dowóz uczniów do szkół w roku szkolnym 24-25. Tegoroczną zwiększa się o 900 zł, przyszłoroczną o 21 900 zł. Ponadto dodaje się następujące przedsięwzięcia: modernizacja drogi Wyga, realizacja 2024-2025. Pozostawia w tym roku kwotę przewidzianą w funduszu sołeckim oraz przewiduje na rok przyszły kwotę 130 000 zł. Przebudowa drogi gminnej w Maciejewie, okres realizacji 2024-2026. Pozostawia się w bieżącym roku kwotę przewidzianą aktualnie w funduszu sołeckim oraz dla roku przyszłego ustala kwotę 15 000 zł, a dla roku 2026 100 000 zł. Wymiana systemów grzewczych w budynkach komunalnych, okres realizacji 2024-2026. Tę wymianę, którą zaczęliśmy w tym roku w mieszkaniach przy ulicy Rynek 1, chcemy kontynuować w 2 kolejnych latach w mieszkaniach w budynku przy ulicy Koźmińskiej 12 i stąd propozycja ujęcia nakładów po 80 000 zł w 2 następnych latach. Termomodernizacja budynków szkoły podstawowej w Rozważewie, okres realizacji 24-25, ustalano limity zobowiązań w bieżącym roku 30 000 zł i to przyszłym 30 000 zł. To są limity zobowiązań, które pozwolą na przygotowanie stosownej dokumentacji energetycznej. Przebudowa budynku szkolnego w Dziewicach, okres realizacji 24-25, limit zobowiązań tegoroczny w kwocie 71 951 zł i dla przyszłego roku 35 000 zł. Wykonanie wiaty magazynowej przy szkole podstawowej Nowej Wsi wydłuża się okres realizacji do roku 2025, pozostawiając w tym roku zabezpieczenie w wysokości 10 000 zł na dokumentację projektową oraz kwotę 40 000 zł w roku przyszłym. Modernizacja świetlicy wiejskiej w Trzemesznie, okres realizacji 2024-2025. Ustala się limit zobowiązań dla roku przyszłego w wysokości 13 362 zł, zostawiając bez zmian limit tegoroczny. I projekt Cyberbezpieczny Samorząd, okres realizacji 2024-2026. Ustala się dla roku bieżącego limit w wysokości 6 000 zł, dla roku przyszłego 487 594 zł i 55 groszy oraz dla kolejnego roku 13 380 zł. Przypomnę, że są to środki pozyskane w wysokości wartości netto, o których udział gminy stanowi równowartość podatku VAT. I proszę Państwa, dwie autopoprawki, które chciałbym tutaj Państwu zgłosić do wieloletniej prognozy finansowej, mianowicie korekta kwoty przewidzianej w roku przyszłym na rozbudowę i doposażenie oczyszczalni ścieków zwiększenie o 186 426 zł, co wynika z harmonogramu prac. I druga rzecz to wydłużenie okresu realizacji programu osłonowego pod nazwą Korpus Wsparcia Seniorów w zakresie świadczenia dla osób w wieku 65 lat i więcej tzw. opieki na odległość. Chcemy to wydłużyć także do roku przyszłego, stąd wprowadzenie zabezpieczenia w postaci limitu wydatków w wysokości 6,5 tysiąca zł. Dziękuję Panu Wójtowi. Propozycja zmian została złożona podczas posiedzeń Komisji i Rady Gminy. W związku z tym proszę Przewodniczącego Komisji o przedstawienie opinii w tym temacie. Komisja Rady Gminy pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Rozdraże na lata
stawki maksymalne na rok przyszły wzrosły w porównaniu do tegorocznych o 2,7%. Ponieważ duża część stawek naszych znacząco odbiega od stawek maksymalnych, stąd propozycja, aby zastosować zwiększenie kwotowe o tę samą wartość, o jaką wzrosły stawki maksymalne. To spowoduje, że nasze stawki nie będą pozostawały tyle i ten dystans stawek maksymalnych zostanie zachowany. Wyjątkiem są 3 stawki. Stawka tzw. drogi wewnętrzne, która od początku, gdy nie byliśmy wprowadzić tego rodzaju opodatkowania, wynosi 10 groszy od metra kwadratowego, oraz stawki w przypadku działalności gospodarczej związanej z obrotem materiałem siewnym oraz w przypadku świadczenia usług zdrowotnych, które bardzo blisko stawek maksymalnych, które proponuję pozostawić na dotychczasowym poziomie. Dziękuję za przedstawienie tematu. Projekt uchwały został omówiony podczas posiedzenia komisji, a zatem proszę przewodniczącego o przedstawienie opinii komisji. Komisja Rady Gminy pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na obszarze gminy Rozdraża. Czy Panie i Panowie Radni mają jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą, a zatem kto z Państwa za podjęciem powyższej uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła jednogłośnie powyższą uchwałę. Punkt 6 podpunkt 5. Podjęcie uchwały w sprawie określenia stawek podatku od środków transportowych na obszarze gminy Rozdraże. Proszę Pana Wójta Gminy o przedstawienie tematu. Również w przypadku stawek podatku od środków transportowych stawki określone przez ministra wzrosły o 2,7%. Tutaj również proponuję przyjęcie kwotowego zróżnicowania wartości. W praktyce, proszę Państwa, jeśli chodzi o poszczególne stawki, to propozycje oznaczają wzrost o kwotę od 31,68 groszy w przypadku tych najmniejszych stawek do kwoty 100 zł w przypadku najcięższych pojazdów. Dziękuję za przedstawienie tematu. Projekt uchwały wniosek na posiedzenie komisji, a zatem proszę przewodniczącego o przedstawienie opinii komisji. Komisja Rady Gminy pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie określenia stawek podatku od środków transportowych na obszarze gminy Rozdraża. Czy Panie i Panowie Radni mają jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą, a zatem kto z Państwa za podjęciem powyższej uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła jednogłośnie powyższą uchwałę. Punkt 6 podpunkt 6. Podjęcie uchwał w sprawie rocznego programu współpracy gminy Rozdraże z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami, o którym mowa w artykule 3 ust. 3 ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie na 2025 rok. Proszę Pana Wójta Gminy o przedstawienie tematu. Szanowni Państwo, przedłożony Państwu projekt uchwały jest bardzo zbieżny z dotychczas obowiązującym programem współpracy. Taki program jest ustalany na rok kalendarzowy. Przewidzieliśmy w nim podobne zasady współpracy, te same priorytetowe zadania, w których przewidujemy możliwość udzielania wsparcia organizacjom pozarządowym na realizację zadań publicznych.
publicznych. Przypomnę, że są to zadania z zakresu po pierwsze kultury, sztuki, ochrony dóbr kultury i dziedzictwa narodowego, po drugie wspierania i upowszechniania kultury fizycznej, po trzecie integracji zagospodarowania wolnego czasu osób w wieku emerytalnym, po czwarte edukacji pozaszkolnej, po piąte działalności na rzecz dzieci i młodzieży w zakresie organizacji wakacyjnego wypoczynku i szóste takie działanie jest ekologia i ochrona dziedzictwa przyrodniczego. Tę kwotę, którą zaplanowaną mieliśmy w tegorocznym programie, podwyższyliśmy o kwotę 2000 zł i przyszłoroczny program zamyka się wartością 87 000 zł. Zgodnie z wymogiem projekt programu był poddany konsultacjom społecznym i w ramach tych konsultacji, które zostały przeprowadzone 17 października, został zaopiniowany pozytywnie przez przedstawicieli organizacji pozarządowych. Dziękuję panu wójtowi za przedstawienie tematu. Projekt uchwały był tematem posiedzeń komisji, a zatem proszę przewodniczącego o przedstawienie opinii komisji. Komisje Rady Gminy pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie rocznego programu współpracy gminy Rozdroże z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami, których mowa o artykule 3 ust. 3 ustawy o działalności pożytku publicznego w projekcie na 2025 rok. Czy panie i panowie radni mają jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą. A zatem kto z państwa za podjęciem powyższej uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła jednogłośnie powyższą uchwałę. Punkt 6. Podpunkt 7. Podjęcie uchwały w sprawie zaliczenia dróg do kategorii dróg gminnych oraz ustalenia ich przebiegu. Proszę pana wójta gminy o przedstawienie tematu. W roku 2022 realizowaliśmy budowę dwóch nowych ulic na terenie osiedla mieszkaniowego, ulicy Spokojnej i ulicy Rozdrożewskiej. Obecnie ulice te spełniają wymagania, jakie są przewidziane dla dróg publicznych. W związku z tym propozycja zaliczenia ich do kategorii dróg gminnych. Na załączniku mapowym, gdzie Państwo przedstawione przebieg, są to drogi biegnące od ulicy Sikorskiego do drogi dojazdowej w kierunku oczyszczalni ścieków i punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Dziękuję za przedstawienie tematu. Projekt uchwały był tematem posiedzeń komisji, a zatem proszę przewodniczącego o przedstawienie opinii komisji. Komisje Rady Gminy pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie zaliczenia dróg do kategorii dróg gminnych oraz ustalenia ich przebiegu. Czy panie i panowie radni mają jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą. A zatem kto z państwa za podjęciem powyższej uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła jednogłośnie powyższą uchwałę. Punkt 6. Podpunkt 8. Podjęcie uchwał w sprawie zasad przyznawania diet sołtysom z obszaru gminy Rozdroże. Proszę pana wójta gminy o przedstawienie tematu. Przedłożenie projektu tej uchwały dotyczy, proszę Państwa, ze zmianą interpretacji przepisów w zakresie prawa miejscowego. Dotychczas diety sołtysów nie były traktowane jako prawo miejscowe, natomiast w bieżącym roku ukazała się interpretacja stanowiąca, iż uchwały wprowadzające diety sołtysów są prawem miejscowym i w związku z tym wymagają opublikowania w dzienniku urzędowym danego województwa. Chcąc dostosować to do nowego wymogu, proponuję podjęcie jeszcze raz
Punkt 6. Podpunkt 9. Podjęcie uchwał w sprawie wyboru członków Komisji Odznaki Honorowej Gminy Rozważa. Proszę Pana Wójta Gminy o przedstawienie tematu. Szanowni Państwo, ja przypomnę, że Komisję Odznaki Honorowej Gminy Rozdraże tworzą zasiadający w urzędu na stanowisku przewodniczącego komisji, przewodniczący Rady Gminy Rozdraży oraz po 3 przedstawicieli Rady Gminy i 3 przedstawicieli wójta gminy. Przedstawiciele Rady Gminy wybierani są na okres kadencji Rady Gminy, stąd w związku z tym, że rozpoczęliśmy nową kadencję samorządu terytorialnego, zachodzi potrzeba podjęcia tejże uchwały na nowo. Na posiedzeniu komisji zaopiniowaliście Państwo pozytywnie, by zasiadali w niej nadal panowie Jerzy Józkowie i Roman Czernikowski, a także Wiesław Jankowski, ale już w innej roli. Dziękuję za przypomnienie tematu. Projekt uchwały był wybrany w posiedzeniu komisji, a zatem proszę przewodniczącego o przedstawienie opinii komisji. Komisje Rady Gminy pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie wyboru członków Komisji Odznaki Honorowej Gminy Rozdraże. Czy Panie i Panowie Radni mają jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą, a zatem kto z Państwa za podjęciem powyższej uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła jednogłośnie powyższą uchwałę. Punkt 7. Informacja o złożonych oświadczeniach majątkowych. Zgodnie z przepisami ustawy o samorządzie gminnym podmiot dokonujący analizy oświadczeń majątkowych przedstawia każdego roku Radzie Gminy informacje o złożonych oświadczeniach. W naszym przypadku informacje w tym zakresie przekładają wójt gminy, przewodniczący Rady, wojewoda wielkopolski oraz naczelnicy urzędów skarbowych w Krokoszynie, Ostrowie Wielkopolskim, Pleszewie i Miliczu. Proszę Pana Wójta o zapoznanie z informacją naczelników Urzędu Skarbowego oraz własną informacją o analizie złożonych oświadczeniach majątkowych zobowiązanych pracowników urzędu oraz kierowników gminnych jednostek organizacyjnych. Szanowni Państwo, obowiązek składania oświadczeń majątkowych określony został w artykule 24h ustawy o samorządzie gminnym. Na moje ręce zobowiązani są do złożenia takich oświadczeń sekretarz i skarbnik gminy, a także kierownicy jednostek organizacyjnych gminy, a mianowicie dyrektorzy
końcem kadencji, to jest do 29 lutego 2024 roku, do 30 kwietnia 2024 roku według stanu na 31 grudzień 2023 rok i w terminie do 30 dni od dnia złożenia ślubowania. Oświadczenia zostały przez wszystkich radnych złożone w ustawowym terminie. Złożone oświadczenia zostały podane analizie także poprzez porównanie z załączonymi kopiami rocznych zleceń podatkowych oraz oświadczeniami złożonymi w poprzednich latach. W analizowanych oświadczeniach nie stwierdziłem nieprawidłowości. Wobec zgłoszonych przez naczelnika Urzędu Skarbowego w Krotoszynie nieścisłości, łącznie 26 oświadczeń majątkowych, radni złożyli stosowne wyjaśnienia. W jednym przypadku złożono korektę oświadczenia majątkowego. Ponowna analiza oświadczeń potwierdziła, że wskazane uchybienia były wynikiem zaistniałych pomyłek. Zgodnie z pismem NP-6-414-88-2024 wojewody wielkopolskiego w wyniku analizy oświadczenia majątkowego stwierdzono, że w oświadczeniu majątkowym złożonym na początek kadencji 2024-2029 przez przewodniczącego Rady Gminy oraz nie określono pełnionej funkcji w jednostce samorządu terytorialnego oraz przynależności dochodów osiągniętych z tytułu zatrudnienia lub innej działalności zarobkowej. Wobec powyższego złożono pisemne wyjaśnienia wojewodzie wielkopolskiemu. Dziękuję paniom i panom radnym za terminowe złożenie oświadczeń majątkowych. Punkt 8. Wodne wnioski, pytania, informacje radnych, sołtysów i innych uczestników sesji. Proszę, czy panie i panowie radni mają jakieś pytania, wnioski? Zamknięcie obrad. Obrady 7. sesji Rady Gminy dobiegły końca. Dziękuję
siódmą